Nej saib li no na, ces nws kuj tam li no na. Pom Hmoob pom Hmoob kiag na, nej saib, khaub faj no na yom, nej saib na, tawm tsis plaws, tawm hlo Hmoob na. Lub npam dua no ces kuj yog li no xwb. Nej nug tias cas nej ho tsis pom txoj kev zoo nkauj li no ces nej kav tsij mus ua raws li kuv ua, kuv vam thiab cia siab tias nej yuav tsum ua tau li yog kuv ua li no xwb. Noj qab nyob zoo rau tsoom phooj ywg na yom, hnub no ces kuv tus Yaj uas zoo siab kawg nkaus rov qab tau los ntsib nej uas saum huab saum cua saum YouTube no yom. Hnub no ces kuv los ntawm no ces kuv los tshaj tawm me ntsis uas qhov uas saib npam dua no na yom. Saib npam dua pom cov tsev xws li pom tiag tiag li na yom, ces ua ntej no ces muaj tus phooj ywg kuj nug kuv hais tias, phooj ywg, ua cas koj mus dua lob los yog mus tawm lub npam dua twg coj los ua cas koj yuav ua tau nws pom zoo nkauj luaj li yom no ces, hnub no ces kuv los teb tus phooj ywg ntawd na. Ua ntej kuv los tso qhov video ua rau peb tau saib seb nws zoo li cas tso ces kuv mam li qhia peb mus ua na. Nyob tau siab ces tsis muaj xeem zoo thiab ne yom. Li no na, zaj no sub. Li no na, yog xws li mus saib npam no ces saib zoo li no na yom, ces mus saib ces pom cov tsev li no na. Nej tos ib pliag tso ne kuv mam rov qhia dua na yom, nej maj mam saib mus thiaj nkag siab na. Ib yam xws li no na, saib npam dua mus ces nws nti zoo na ces nws kuj pom tsev thiab kuj pom txoj kev tiag tiag zoo li no na yom. Ces yog li ntawd kuj muaj ib tug phooj ywg kuj nug kuv tias cas kuv saib cas tus saib pom li no na yom. Ok, yog li no ces tsis tham ntau thiab ne yom, ces peb kav tsij mus nkag mus xwb ne yom. Ua ntej kuv tso rau tus phooj ywg uas nws nug kuv ntawd rau peb tau saib nws cov ntsiab lus nws zoo li cas no tso na yom. Yog saum toj no na, zaj no nkaus na. Lub npam du no koj mus hauv twg mus koj thiaj mus muab tau lub npam du no na? Koj qhia rau kuv saib, yog tawm lub twg thiaj muab tau. Ok, yog li ntawd ne yom, ces hnub no ces kuv los teb rau koj tus ua phooj ywg no na yom. Qhov ntawm no ces yooj yim xwb na yom. Ua ntej lub npam dua no ces koj kuj mus rau ntawm lub no xwb na. Koj mus rau ntawm lub, peb cov xov tooj ces lub twg kuj muaj na yom. Tsis yog tag nrho lub xov tooj twg los kuj muaj lub npam dua no na. Lub no na, tag nrho cov xov tooj lub twg kuj muaj na yom. Yog li ntawd ces kuv qhia peb mus xwb. Nws yuav tes rau hauv na. Ok, zoo li no na yom. Muaj ib tug paub thiab los thov zam txim rau kuv thiab ne yom, kuv tsuas qhia rau tus tsis paub thiab tus nug kuv xwb ne ces kuv qhia xwb ne yom. Ok, li no na. Ua ntej no ces koj mus nias rau saum no na. Ua ntej nej mus nias rau saum no na. Saum lub ko kuv lub ko liab liab no na yom, ces nej mus nias rau saum no na yom, ces nej mus nias rau saum no tas ces nej nias ib teg rau hauv na. Tau li no lawm no ces ua ntej nej yuav mus nias rau qhov kws no na, vem teej no na yom, thiab qhov xi fuv no na yom, nias cov ob qhov no nkaus na. Tab sis kuv nias li no na yom. Tam sim no ces tau xi nuav ntsuab thiab xi saum nuav ntsuab na yom, ces ok, li no na. Ces tau li no no ces kuv los qhia rau nej mus saib na yom. Saib li cas muab rub mus rau hauv no ces ho tsis pom cov tsev. Ib yam saum puas tas kuv tso rau nej saib ne yom, tiam sis nej xav pom no ces nej mus saib tej qhov teb chaws uas cov na, kuv piv txwv muaj ib qhov chaw nyob ntawm peb no, kuv ua rau nej saib thiaj nkag siab ne yom. Yeej yooj yim xwb. Ok, ib zaug no na, kuv rov qab los rau ntawm qhov no na, qhov kuv puas tau, kuv tso qhov video ntawd na yom, ces ntej nej mus tso na. Nej rub mus ze li no na yom, maj mam rub mus ze li no na. Nej saib ces nkag siab os. Thaum uas nej mus txog li no no ces ua li cas ho tsis pom txoj kev thiab tsis pom yog tsev ne yom? Ok, maj mam saib thiaj nkag siab na. Li no ne ces nej mus nias ib teg rau ntawm lub no na, ntawm lub kws zauv no na yom. Nej puas nkag siab, nias nias ib teg ntawm lub zauv na. Nej saib kuv nias ces nws yuav tshwm plaws, nws txawv tev tuaj zog na, nej saib na. Ok, tau li no ces txog li no ces nej ho mus nias ib teg rau ntawm qhov no na. Li no xwb yom. Li no xwb ces nej muab nej txhais tes coj mus swb li no na, swb mus tom no na. Ces nej swb li no na, ces nws kuj tawm li no na. Pom Hmoob kiag na, nej saib, khau fam no na yom, nej saib na, tom tsis tawm tom hlo Hmoob na. Lub npam dua no ces kuj yog li no xwb. Nej nug tias cas nej tsis pom txoj kev zoo nkauj li no ces nej kav tsij mus ua raws li kuv ua, kuv vam thiab cia siab tias nej yuav tsum ua tau, yog kuv ua li no xwb. Li no xwb, yooj yim xwb. Cov kev li no zoo li no xwb. Nej rub mus rau tias no kuj tau, nej rub mus li no kuj tau na. Pom txoj kev tiag tiag li na, tiag na. Tau li no na. Kuv rov qab save lawm na yom. Save lawm ces kuj mus nias rau hauv no thiab xwb. Kuj nias rau ntawm qhov no thiab xwb. Kuj nias tiag na. Li no xwb na yom. Li no xwb. Ces lub no ces kuj yooj yim li no xwb na yom. Yog phooj ywg muaj nug tias ua cas koj mus saib npam dua ua cas koj kuj mus saib xauj pom tau cov tsev yam tiag tiag li, tiag tiag ces zoo li no xwb na. Nej kav tsij mus ua raws li kuv ua na yom. No xwb ces kuj ua tau xwb. Ces nej ho pom thiab no los thov ib tsoom phooj ywg pab nias lub tswb đăng ký rau kuv thiab ho pab kuv chia sẻ thiab ne yom. Tom ntej no kuv yuav qhia ntau li ntau rau tsoom phooj ywg na yom. Txawm hais tias qhov twg uas kuv qhia nej tsis nkag siab no los ho li sau ntawv comment rau sab hauv qab, kuv mam li rov qab los qhia dua thiab los teb rau nej na. Ho xws ntawm no ces peb lub tsev nyob na, kuv muab sau li no na. Hauv no mus ces peb lub zos na. Yog li ntawd xwb ces kuv tsuas los ntsib nej li no xwb. Qhov twg tsis nkag siab no los ho sau ntawv tuaj rau kuv na, hauv qab kuv mam li teb nej. Mam li nyob zoo rau nej na, ua tsaug ntau.